Kedamtang There niphai phli arni Khatkhati Police Station angkang Lahorijan Nirmal Kumar Tea Estate alongle adung along Karbi arong kesengji aphan pura ram pangthai ponbom ahut Dimapur anatthu pen Naga atum vangpaksi ku nopak kaibong lapen kaprek kaprek arisim chevansi Karbi atum aphan kether kehap kangton kangthi padoponlo. Laso alam aputhak Khatkhati Police atum pen birta longsi lam kedo adim paledunsi lam pangsamdunji aphan bor-ilo lapen pangsamponlo. Puthot pini niphai pho arni lethot ta bangpho throk Naga abangphu atum vangthusi lam chedanthulo. Puthot Khatkhati Police atum adim paledunsi Naga lapen Karbi atum penpen Khatkhati Police Station along pondetlo. Lapen police atum pen lam chepangsamnoi pu pinkhatsi ahem pachedam ringtilo. Laso ajok pini arni kangsam porphai pho apor Lahorijan abarim risim ke-ot asong lasonsi UPDS, KPLTR, KPLTM, PDCK, UPLA, AANLA, NDFB song throksi atum pen chelangsi methang camp along song pherangke amei phaponlo. Pherangke amei kephapon along abarim KPLTR pen CNC Saka Terang, barim KPLT M pen Mensing Tokbi, barim UPDS pen Barak Terang, barim UPLA pen Nikonjo Kathar, barim NDFB pen Dipen Basumatary, barim AANLA pen John Bak, PDCK lapen klembang atum chetongdun. Netum sa bagan along le kithi kali, netum ke sa erong ta phangno pipe. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen kepangjokpon alongle alongsi chepangthai pen hem chekimsi rong kesengponji pusi pherangke amei along ningjepon. এইকাৰণে আমিতো মাটিটো কাৰ্বি আংলং মাটি হয়। তো ইয়াতে বাগানত আমি বিয়া কৰা নাই, কোনো একটা চাহ পাতাও আমি বিয়া কৰা নাই। হ'লেও আজি নাগাকেইটা আহি পেলাই, নাগা সিহঁতি আহি পেলাই আমাক ইয়াতে ঘৰ নবনাবি, ইয়াৰ পৰা যা, সেইটো খেদোৱাটো আমি বহুত মন বেয়া হৈছোঁ, বহুত বেয়া পাইছোঁ। আমি নিজৰ মাটি জাগাত, আমাৰ নিজৰ মাটি জাগাত যদি আমাক এনেকা কৰে ক'লেতো এইটো ক'বলৈ আৰু ৰাস্তাই নাই। Halapu Pele Kheje abang Amphu Ingtipi alongle pen chethibom apotsi alangli alongle chetinkok seta ahokpet abangke alangtum alongle kali pusi jongpon. Lasi lason thangbak be Pele Kheje atoi amonit atum Naga nangtoipaksi kechebohong aphansi latum keklem pusi arbokpon. Karbi আংলং মাটিয়ে হয়, আছাম, কাৰ্বি আংলং আছাম, আমাৰ কাৰ্বি আংলং মাটিয়ে হয়। এইটো নাগালেণ্ড, আমি নাগালেণ্ডত এনক্ৰ'চাৰ কৰিব যোৱা নাই, যে নাগাৰ মাটি যে কাঢ়িব যোৱা নাই, বাট নাগাৰ মাটিতে আমি ঘৰ বনাম, সেইটো আমি যোৱা নাই। আমাৰ নিজৰ মাটি, আমাৰ কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং আছাম, এইটো আমাৰ নিজৰ মাটিহে আমি কিবা ঘৰ বনাম কৈ পেলাই মাটিটো চাফা কৰি আজি যি আছো। নেক্সট ষ্টেপ যদি এনেকা কৰে, ক'লেতো আমি লাগিলে কাটা কাটি হ'লেও সময়, আমিতো ডাইৰেক্ট কৈ দিছো আৰু। এতিয়া চৰকাৰক কি আহ্বান জনাব? কাউন্সিলক কি জনাব? কাউন্সিলক, এতিয়া আমি কাউন্সিলক ডাইৰেক্ট জনাম, কাউন্সিলে কি কৰে। আমি কাউন্সিলক কালি বা পৰহি আমাৰ গোটেই কমিটি মিলি কথা কৰিম। কথা কৰি পেলাই যদি সিহঁতৰ যদি কিবা ভাল একটা ৰাস্তা দে, এনেকা কৰ, এনেকা কৰ, CM এ বা EM সিহঁতি কিবা মিলাই পেলাই যদি তহঁতি দে থাক বৰ্ডাৰত বা এনেকা খেতি কৰ, এইটো ক'লেতো আমি ভালকে হেৰি কৰিম। Lasi laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum nangchelangdun nangji kali pulote mo aphi alam thetan tahai. Lapen halapu Assam Police atum ta methang Assam Karbi Anglong amonit atum aphan kacheraidunji kalilesi kangchek kether kehap padothu. Laso apot Karbi Anglong Police atum ningduk chepaklangpon rinti. Sodak pen itum kachiningri abang ke lalo. Oh. Team Karbi Anglong mate non kacharibom kedobom akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM alangli prapjin pen laso issue abang ke nang solve pinangpo lapen dak ke khali alongle pusi Karbi akhei si dopo, Karbi Anglong lapen alangli rat si dolongvek nangpo. Ante la nanglitum aphan alongle along la sa rong ahui do-i labangso sa ahui. Itum ke sa kedo adim le nelitum kasapha ta kali lapen sa rong kedo adim sa rong ke nelitum erong ta nelitum ot ot e phalangno ta phalangno ne. Balipathar pen Projen Terang lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.